Malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cä kɔn diaal ner. Kɛ jɛn thaak ɛmɛ, kɛ canɛ ben kä Sabbath School ɛ nyɔk. Sabbath School ti kɔn thin ti kɔn kɛ lesson 5, part 2, nations, mëë canɛ lat kɛ juɔk ɛ wäk. I'm sorry, ka̱n ɔ luɔ̱ŋ kɛ ben kä yɛ last week. Cɛ lɛ tekɛ ti ciɛ käp. Ban ŋa̱c jɛn ɣöö i̱ ci Kuoth Nhial cɛ ŋi̱eec a gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ jɔw nɛy ni tëë ci ben kɛ juɔk ɛ wäk. Ŋot kɔn ruac kɔn kɛ dor. Kä lesson in dhi̱i̱diɛn mɛ, kɛ lesson in ŋuandiɛn canɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Banɛ ŋot kɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱ dori. Gɔaa ɛn pal nɛ. A jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, Gua̱di̱n, cakɔ ji̱ luɔc tɛth lɔaac ni kä te nyin ŋuan. Kɛ ɣöö Gua̱di̱n, ɛn ji̱ ram mi ŋäc tuk, kɛ ɛn ji̱ ram mi ŋäc guut ŋɔaani diaal. Gua̱a̱ra luɔc kɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ riet go̱o̱kä ti̱ti̱ tin ci kam kɔ Gua̱a̱ra. Kɛ ɣöö ba nɛy muec kɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ kɛ kɛn, kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th in ci rik ben, ce̱tkɛ min ci laar kɛ nhiam Gua̱di̱n, cikɛ nɛy bi yɔk, kɛ ɣöö bi nɛy tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ thi̱n ŋot kɛn kɛ ni tuɔɔk. Tɛth lɔaac rɛ wä kä ji̱ Gua̱di̱n kä lɛp lo̱c kɔ kɛn cär kɔ, kɛ ɣöö bi riet go̱o̱kä ti̱ti̱, bikɛ gua̱a̱th jek rɛy lɔaacda. Bo̱th nɛy kä tini kɛɛl kɔ, wa ŋɔa diaal thiec gɔɔy kɛ ciötdu, ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Gɔaa, ce̱tkɛ mi la ŋäc kɔnɛ. Memory text dan cɛ mɛ canɛ kuɛn pan tɛkɛ Dit 46, verse 10. Lar jɛ, "Be still and know that I am God. I will be exalted among nations, and I will be exalted in the earth." Psalm 46, verse 10. Nɛ jɛ kuɛn kɔn kɛ thoŋ Nuɔrɛ. Dit 46 verse 10. Cɛ lar inɛ. Cɛ ɣöö palɛ rɔ piny, ŋa̱cɛ jɛ ni ɣöö ɛ ɣän Kuoth. Di̱t ni ɣän rɛy dori, di̱t ni ɣän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ok, cäŋ ni min ca lar bä kɛ thok Liŋli̱thni ni ɣöö ba kap nhial rɛy dori, kä ba kap nhial, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gɔaa, ŋu mi lat kɔn nɛmɛ kɛ kui̱ kä nɛmɛ, kɛ juɔk kɛ wäk, you know, canɛ ruac ni, kɛ kui̱ kä ɣöö kak Eden, kɛnɛ ro̱l Israel, yiathɛ kɛ piny ɛ la wi̱i̱ Kuɔth Nhial. Wi̱i̱ ti bo̱o̱th kɛ Kuoth Nhial, kɛ ro̱l ti bo̱o̱th kɛ Kuoth Nhial. Gua̱a̱th ɛ ŋot Adam, rɛy kak ɛ liŋ ɛ ruac Kuɔth, cär mi ram mi mɛ bo̱o̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan, Kuoth Nhial. But kɛ gua̱a̱th ɛ ci na cikɛ ben tekɛ lo̱k kɛ Kuoth. Cɛ tuɔɔk ni kä Adam kɛ cɛ ruac Kuɔth Nhial cɛ lo̱k cɛ wä go̱o̱r bɛ wä liŋ ni ruac ram ɛ dɔ̱ŋ. Then ci ta̱a̱ kac kä raar kä Kuoth mi di̱i̱t cɛ ben. Ɛ cäŋ ɛ do̱r kɛɛl ɛ ca kuany ɛ Kuoth Nhial bä mi cɔal kɛ Israel cɛ ŋot kɛ mi cɛ bɛ laar ɛ ɣöö cɛ Kuoth go̱o̱r. Ɛn ɣöö ba yi kueny kuäär mɛ bi yɛ ruac ce̱tkɛ do̱r tin kɔŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn walɛ ŋot kɔn kɛ wä nhiam bä kɛ kac raar ɛn ci kac kɛ raan raar mi go̱o̱r raan ɛn ɣöö bɛ cap. Bɛ rialikä ɛ jɛn kä raadɛ cɛ mëë canɛ nɛn kä rɔm mi ce̱tkɛ Nimrod. Cɛ ka̱r raar kä Kuoth cɛ go̱o̱r bä bɛ kumɛ dɛ bɛ rialikä mi kumɛ mi thil Kuoth. Ko ca kɛ cɔl ikɛ, kɛ do̱r juri. Ram mi cuɔr ram mi kui̱ Kuoth. Ɛnɔnɔ. So kɛn do̱r juri diaal dee kɔn mäni ɛn walɛ mɛ ruac kɔn ɛ ŋuan ni do̱r ti cɔal kɛ do̱r juri. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in täämɛ ti kɔn kɛ do̱r ti cuɔp kɛ 195. Do̱r ti kuɔr kɛl ti kɛ jɛ naŋ bä ŋuan wi̱i̱ dhiec. Walɛ kɛn do̱r ti diaal tɔ̱ canɛ kɛ dee lar kɛ do̱r ti ruac Kuoth kɛ. Kɛ do̱r ti ca rɔ̱diɛn moc kɛ ŋuɔ̱tkiɛn, ca rɔ̱diɛn moc kɛ cärkiɛn, tha̱a̱ŋkiɛn bä. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ ŋut mi lar jɛn ɣöö a thil ruac Kuɔth mi ŋi̱eeckɛ. Rɛy ŋukä cɛ kuan lar do̱r mi cɔal kɛ mɛ do̱r Kuɔth mi ce̱tkɛ United States. Lar jɛ ca ruac Kuɔth bi ŋi̱i̱c duel gɔ̱rkä. Kä ci raan bi ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth gua̱a̱ la̱t. Mi wi̱i̱ ŋi̱i̱c ci raan kɛ ruac Kuɔth gua̱a̱ la̱t thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee itu la̱t. Ɛnɔnɔ. In other words, cär mi ca Kuoth ci duɔth ni ciötdɛ i̱ Kuoth, but rɛy lätni tin la̱tkɛ, cär mi cär ram kɛ carɛ. Kɛ dɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ thiec kä ɣöö, ɛŋu mi go̱o̱r ɣöö bi raan bɛ kac raar kä Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɔ? Ɛn ɣöö, ɛŋu tuɔɔk rɛy cär ran mi kac kɛ jɛ raar kä Kuoth ni ciaŋ ni ciaŋ? Well, canɛ jek ni ɣöö raan ca mɛt, kä mɛt in ca mɛt ɛ jɛ, raan cɛ tɔ̱a̱ŋ, kiɛ raan bä cɛ cär. Kɛ min ci wä tuɔɔk kä jɛ gua̱a̱th in ca mɛt thi̱n. Kɛ ɣöö mi ciɛn jɛn ɛnɔnɔ, dee nɛy ti ce̱tkɛ do̱r Israel, dee kɛ wä car. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n kä Monday ɛn walɛ, ruac kɔn kɛ Daniel 2. Daniel 2 ruac lat ɛ gua̱a̱th mɛnɛ ɛ ɣöö gaat ti la gaat Israel kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ti kɛn pec kä ca kɛ pec dhɔr in cɔalɛ Babylon. Kä mëë pɛc kɛn kɛ, ɛ ɣöö kɛ kɛn ruac Kuɔth Nhial kɛn kɛn guɔ̱ɔ̱r. Mëë wä kɛ mun Israel ni ca kɛ la̱t kɛn ɣöö mun mɛ, cɛ nɛy tëë ca la̱t ɛ jiäk cɛ kɛ ŋɔak raar. Mëë yɛn bä. Mi wee kään ci yɛn ruac Kuɔthdun bä guɔ̱ɔ̱r rɛy muɔ̱ɔ̱n mɛ bi mun bä ben yɛ ŋɔak raar. Ca la̱r kɛ jɔc. Ɛn ɣöö bia mun bia ɛ pur kɛ run bäkɛl. Bi mun yɛ ka̱m tin diaal in go̱o̱r yɛn kɛ. Te cia pith tɔ̱ bikɛ piith ni kɛ gua̱a̱thdiɛn kɛ run bäkɛl. But kɛ ruɔ̱n in bärɔwdiɛn bia mun yi̱k jakä lɔ̱ŋɛ. Ken kɛn mun moc lɔ̱ŋ. Kɛ run ti cuɔp kɛ kur ŋuan teni kɛ wi̱c ɛnɔnɔ. Ca go̱o̱r kɛn ba Sabbath muɔ̱ɔ̱n ba nyɔk kɛ mat bi rɛy bɛɛl kiɛn kɛn ci di lɔaac ci rɔɔdɛ wä rɛp. Ca kɛ nyɔɔni kɛ jiök bä ɛn ɣöö a thil riɛm mi bia pär wuth piny muun ɛnɔnɔ. But cɛ ŋot lät kɛn te jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mac kɛn nyin a lät kɛn te the same thing cɛ ni kɛ nyin ji̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn te ci mun kä kulɛ ŋɔak raar. Then ci gua̱a̱th ben kä ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ raan cɛ jak ni kä Babylon kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kɛ ben pɛc. Ŋäc kɔn story Daniel rɛydiɛn gua̱a̱mɛ. So gua̱a̱th mɛnɛ ca wee gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ gua̱a̱th mi dee kɛn learn thi̱n. Dee kɛn learn ni di̱t i̱, dee kɛ car. Kɛ ɣöö mi ci Kuoth kɛ, mi ruac ɛ ca la̱t kɛ Kuoth ɛ ca lo̱k kɛ kɛn mëëdan. Dee kɛn wi̱cdiɛn lɛ ni car gua̱a̱ cikɛ ben thi̱n in tämɛ. But dee ni jek kɛ jɔɔc ben ɣöö kɛn kɛn wi̱cdiɛn car gua̱a̱mɛ. Kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial bä dee ni jek kɛ nɔ cikɛ gaat Israel kärɔ̱ go̱o̱r kɛ tɔ̱ ba ŋi̱eec. Kɛ ta̱a̱ lo̱k kɛ diɛn kɛ Kuoth te wec mi dɔ̱ŋ mi tɛɛthin. Wec kɛl mani ɛ wec ɛ ci na pɛc ɛ cɔal kɛ Babylon kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. So Daniel chapter 2, Daniel lar is really amazing story. Amazing story di. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n in tämɛ kui̱ kɔn min bi tuɔɔk run. Ɛ cäŋ kuany kɔn ni kuäär in tämɛ la car kɔn ni kuäär in bɛ te gɔw lat bɛ te nɛnɛ, bɛ te nɛnɛ, bɛ te nɛy ti ŋuan ni ba predict bä kɛn. But ŋäc kɔn Kuoth, cɛ history wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ lat kɔn ni kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä ɛn ɣöö ŋu bi tuɔɔk bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk ba guɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ba guɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ba guɔ̱ɔ̱r nɛmɛ. Mɛ liŋ kɔn ruac Kuɔth. Deni cu pek min ci Kuoth a lat kɔn kɛ puc in ci Kuoth a lar bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w a jɛn a tuɔɔk ɔ. But raan cɛ rɔɔdɛ moc kɛ cɛ rɔɔdɛ tath buɔ̱m mi jɛn a dɔ̱ŋ a derɛ ŋɔak a derɛ ŋɔak lat kɛ jɛ jɛn kä rɔaadɛ. Ɛ cäŋ ci Kuoth a lat yɛ bä tɛk mi bi wä a jiɛk cɛ la go̱o̱r a dɔ̱ŋ a bɛ Kuoth a bɛ wä thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee gɔaa kɛ jɛ. Cɛ kuan a lar ɛn ɣöö gaat Israel mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ loc wi̱c mi ci lɔcdiɛn jiɛk kɛ ɣöö ca kɛ pɛc. That is a solution. Tɛk mi ci Kuoth Nhial rɔɔdɛ yay kɛ jɛ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ loc mundiɛn kɛ dee kɛ ɣöö cieŋ rɛy mal kä. Ɛnɔnɔ. So Daniel chapter 2, ci kɔn bä wä in detail ɛn tämɛ kɛ ɣöö, ŋot dee te kɔn kɛ study of nations kɛ kɛn gua̱th ti gua̱th in ca ka̱m kɔn la kuɛn mi tɔɔt ɛn walɛ ɛ Daniel chapter 2 verse 31 ɛ wä kä verse 35. Kɛ ɣöö bɛ kɔn kɛ moc kɛ kuɛl mi tɔt. But gua̱a̱th in canɛ ŋa̱c gua̱a̱mɛ mi canɛ wee kɛ mi kuɛnɛ jɛ kɛ thok Nuɔrä. Daniel chapter 2, verse 31 wä kä 35. Kä mɛmɛ ɛ jɛn lak duinɛ. Min ti guic lo̱ kuäär cu ri puɔ̱ny mi di̱i̱t nɛn cuŋä. Kä ta̱a̱ pua̱ny ɛmɔ buɔyɛ ɣöör a riawɛ nyin nath. Kä jɛn tɛ cuŋä nhiamdu kä dual naath kɛ guecdɛ. Kä wi̱cdɛ ɛn puɔ̱ny ɛmɔ ɛ daap mi lɛy lɛy. Kä ca kawdɛ kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱kɛ la̱t kɛ cɛk in bo̱r. Kä lätdɛ kɛnɛ ɣa̱a̱mkɛ kɛ cɛk in yan. Kä ca cio̱kɛ la̱t kɛ la diit. Kä ca pa̱a̱tkɛ liɔm tha̱a̱ŋdɛ mɔ la diit kä tha̱a̱ŋdɛ mɔ ɛ mun. Kä mëë ti gui̱c cua päm ar piny, kä ciɛ raan ar jɛ piny ɔ. Kä cuɛ pɛn pa̱a̱tni pua̱a̱ny ɛmɔ, pa̱a̱t la diit kɛnɛ pa̱a̱t muɔ̱ɔ̱n. Kä cuɛ kɛ tul ni ŋuɔɔkni. Kä ɛ jɛn cu la diit kɛ mun kɛ cɛk in bo̱r, kɛ cɛk in yɛn, kɛ daap, kɛnɛ kɛn diaal cukɛ nuɔɔr a bikɛ ce̱tnikɛ ji̱i̱l bɛɛl ti ca kɔm däädoor kɛ mäc. Kä cu jiɔam kä lɔk kä bɛ thil tur, kä bɛ thil totor mi cua jek kä kɛ. Duŋdɛ ɣöö päm ëë tiathɛ ɛn puɔ̱ny cuɛ piith ɛ la päm mi di̱i̱t mi cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiäŋ ni kɛɛliw. What does that even mean? Ɛŋu mi lot ruacɛ mɛ jɛ ɛn tämɛ? Gɔaa, ca kɔn jiök, ca gua̱th mɛ tämɛ ca kɔn ka̱m world history. Ɛ world history ɛ di tämɛ. Ɛ history wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ka̱m kɔn ɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ɛ history mi ca ka̱m kɔn, ɛ ɣöö kuäär cɛ rɔɔdɛ guic dhɔr cɔal i̱ Babylon. Dɔ̱ŋ dee lar i̱ wec mi ci rɔ kap nhial ci ta̱a̱ ci United States rɔ kap nhial kɛ jɛ walɛ. Nɔ mi ci ruac kɛ nɛy tin ci lät kä rɛy kumɛ United States nɛy ni ca mäc US nɛy ni kɛn rial in cɛ rial la rɔɔdɛ kä kɛ ko̱r mi thiɛl kɛ. La lat kɛn i̱ jɛn ɣöö thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, thilɛ do̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee ko̱r US luäŋ. Ɛ cäŋ ni China mi ci rɔ ta̱th buɔ̱m mi di̱i̱t ɛmɔ. Thilɛ wec mi dɔ̱ŋ mi guic kɛnɛ. Ɛn ni mi ram mi ken lät ala jiec. Ɛn dhɔrɛ mɛ ŋäc kɛnɛ puc ɛn ɣöö mɛy tin ca tɔ̱w. Kä buɔ̱m luäŋɛ dhɔaar in cɔal a US thil ram mi päär jɛ kɛ yɛn kui̱ mi jɛ rɔɔdɛ kam nhial guic rɔ thil ram mi bi mɛ luäŋɛ puɔ̱t mɛ cäŋ kɛl. Ɛnɔnɔ ɛn jɛn ta̱a̱ ci Babilɔn rɔɔdɛ kam nhial kɛ jɛ bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Mi ruac kɛ riaŋ ɛn jɛn wec riaŋ ni jɛn. Mi ruac kɛ buɔ̱m ɛn jɛn wec ɛ bum ni jɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. So ram mɛ kulɛ ti wi̱i̱ kä ti diaal. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä cɛ guic cɛ thiec ɛn ɣöö hel. Kuäär mɛ bä kɛ dhɔr yalɛ Babilɔn bɛ lɛ tini kɛ kuäär mɛ dɔ̱ŋ bi däk. Because ɛn jɛn diɛɛr la diɛɛr kɛ ram mi ci wä wi̱i̱ nath ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö i̱ gua̱a̱th in cu cop thi̱n bɛl teni kɛ ram mi bi lɛ ni puɔ̱t bä, bɛl teni ram mi bi lɛ ni joc bä. And then ca wut i̱ cɔal Nebuchadnezzar ca loc kɛ läk kä Kuoth Nhial. Läk in ca loc jɛ Kuoth ɛ läk mi cɛ cu answer ni question ni kɔn nɛy ti diaal ti. Ɛŋu nin ci tuɔɔk? Kɛn ka kɛn part point in ca lat kɔn, I mean, kɛn cuŋ point diaal in ca lat kɔn nin luɔt kɛ ni ta̱a̱ kuäärä, ta̱a̱ kuäärä wec muɔ̱ɔ̱n, you know, ni kä jɛn Babilɔn ɛ wä mäni thuɔ̱k in bi thuɔ̱k kɛ kɛ. Ko ca ni liŋ nin ɣöö tekɛ päm kɛɛl mi ca ɣaar piny mi cuɛ puɔ̱ny kɛn li̱w cuɛ cu däk kä cuɛ nuɔɔr la bo tin ci duɔth thin la bo cu jɔm kä lɔk kä ka̱n kɛ nyɔk kɛ jek. But päm in tiath duɔ̱ɔ̱r ɛn jɛn cu ɛn jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱w cu thiäŋ ɔ cɛ piith cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thiäŋ. Nɔmɔ nyuth ni kɔn guut kuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɔ bikɛ guut di di. So mi kɛ kɔn nɛy ti liŋ kɔn ruac Kuɔth dee ni jɛ lar in the whole world history from the time of Babylon. Amäni gua̱a̱th ŋot kɛn ben kä kɔn ca lat ɛn jɛn bok Daniel mɛnɛ kuɛ depend kɛ ɣöö ŋäth kɔnɛ kiɛ ci kɔn ɛ ŋäth. Kɛ ɣöö mi ŋäth kɔnɛ puc kɛn wi̱i̱ diaal in ca nyäl kɛn diaal ɛ wa cikɛ wee wä. Wi̱i̱ diaal ɛ ca nyäl kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ thilɛ wee kɛl mɛ ŋot cuŋ ɛ walɛ dee ni jɛ lar inɔ. Ko ɛn wi̱c dääpɛ min ca lar kɛ nhiam ɛn jɛn ni cɔal kɛ Babylon. Babylon cɛ thuɔ̱k cɛ lɛl ɛ ŋot thi̱n. Ci Persia ɛ ben joc cɛ ŋot bä ci Persia cɛ lɛn jiɛn ca Persia ca bɛ juɔc dɔɔrɛ Greeks. Ca ɛn Greeks bä nyɔ ca bɛ nyɔk kɛ juɔc dɔɔrɛ Rome. Rome cɛ lɛl ɛ ŋot bä kɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛ dan ɛ la bo ca lar ɛn ɣöö i̱ kɛn la diɛn ni ti̱ti̱. Ɛ wa kɛn ɛ buɔ̱mdiɛn wä ni jɛn kɛ wä piny. Buɔ̱mdiɛn kuanɛ lar ɛ wa gɔɔydiɛn wä ni jɛn kɛ wä piny. Gua̱th ɛmɛnɛ kɛl in ca nyal kɔn gua̱th ɛmɛnɛ kɛ pɛth ɛ kui̱ kä ɣöö i̱ ca wee mi go̱o̱r raanɛ. Raan go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ rialikä, go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ improve. Mi cäŋ tekɛ mi ci Kuoth Nhial a lar i̱ bi tuɔɔk cɛ i̱ guic cär bi tuɔɔk kɛ go̱o̱r raan ɣöö bɛ rɔɔdɛ rialikä. Kɛ ɣöö cäŋ lar kɛ jɛn ɣöö ci Kuoth i̱ jiök mɛn an i̱ ji̱n i̱ bi li̱w kä bi loc tuur. Ŋot raan kɛ mi wɛɛk kɛ mi go̱o̱rɛ tëk mi do̱r raar bä kɛ rɔɔdɛ with the scientific breakthrough. Ɛn te mi lat kɛ research mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r jɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ dee tëk raan dee jakä jäny i̱ di̱i̱t i̱. Ca kɔn kul i̱ jiök i̱ diɛ kɛ tuk 1800 mëë dan. Wa ci nɛy ri ŋuan ci lɔcdiɛn ti tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ guic kɛn ɛn ɣöö ma bi ben nhiam ɣä ma bi raan ɛluäŋ kɛ lätni kɛ ni̱n tɔ ben nhiam tɔ. Ba mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala bo cikɛ buɔ̱m ran ca ŋäth kɛn kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t. But mëë ci ben cup ni 1900. Ɛn buɔ̱m ran ɛ di̱i̱t ɛ ŋa̱th kɛ lɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bi raan tämɛ bɛ lar mi cieŋ rɛy mal kä cɛ tekɛ breakthrough kä science. Ɛ la bo bɛ tekɛ wal te buɔ̱m buɔ̱m te dɔ̱ŋ te bɛ rialikä te ci raan bɛ lɛ li̱w kɛ jua̱th kɛ kɛ. Kä jɛ nɛn bä la bo bɛ jäl ni kɛ riey nhial jiɛn ɛ gua̱a̱th kɛl kä bɛ rɔw jiɛn ɛ gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r bɛ ruac kɛ ram mi te ni kä America kä jɛ nɔn te ni kä South Sudan bikɛ wek kɛ mi ruac kɛ video. Ɛ la bo ca ŋɔa diaal ca tek ca jakä mi thia̱k thia̱k kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. So ni mɔ ni wa ca na moc kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö raan bɛ te buɔ̱m buɔ̱m bɛ kɛ gulat. Mi lot ni ɣöö cäŋ ni ɛn wa la li̱w naath ɛ bä. Bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee raan ɛ luäŋ kɛ lätni ɣöö ci na dee li̱w. La bɛ cikɛ ŋa̱th la̱th kä raan kɛ läth mi di̱i̱t. But mi cop kä 1900 kɛn i̱ diaal ɛ ŋa̱th kɛ wa mëë ci ben tuɔɔk ɛn i̱ cukɛ pɛr i̱ ko̱ri ti di̱t te cuɔl bä näk ni rɔɔdiɛn. Kɛn te la̱t kɛ kɛn kä ɣöö ba tëkdiɛn jakä puɔl cuɔl rɔɔdiɛn lät kä yio̱o̱k ko̱ri ti di̱t bä. Te cu wä no̱o̱ni kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t ca almost nɛy ti million ti 20. Cukɛ li̱w kɛ nyɛn World War One ëëdan kɛ nhiam. Ɛ ɣöö di ɛ raan cäŋ guic kɛ jɛn ɣöö tekɛ ŋi̱th kä tekɛ cär ti gɔw te derɛ la̱t. Car min ca yar ɛ duer. Ŋot ɛ thilɛ ti gɔw te la lätdɛ. Ɛ wa ɛ cäŋ canɛ science jakä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tëkdan jakä mi thiak. Ŋot ɛ cɛ tiɛɛl kɛn nyin di̱t kɛ lɔaac tin wä kɔn thi̱n. Kɔn te mi kuan wee cäŋ ni ɛn duel wal wä kɔn thi̱n ɛmɛ. Ca ɣöö ba wäl mi thuuk juey. Ca lätni dee ca lo̱k ɛ cä ŋa̱ckɛ jɛ tekɛ wäl mi dee jek dee juey na thuk ca ɛ lät. Go̱o̱rkɛ ni juey mi go̱o̱rkɛ ni wäl mi bi raan maintain. Cɛ jua̱th diaal in tin muɔckɛ kɛ wal in tämɛ ŋuan ni jua̱th ti ci lacdiɛn thuk. La bä la li̱w wi̱i̱ kä tɛ puɔ̱nydun nɔnɔ. Ɛ kɛn jua̱th ti ben kɛn ben in tämɛ. Mëë dan mi ca i̱ käp malaria ba i̱ muc kɛ wäl malaria bi thuɔ̱k. Thilɛ malaria mi nyɔk rɔ ɛn ni mi lɛl ɛ wä nyɔk ni ji̱ ka̱p kɛ malaria mi dɔ̱ŋ. But in tämɛ Te puɔ̱ny naath kɛ jua̱th te ci thuk puɔ̱nydu. Te la ka̱m kɛ ni ji̱ walkɛ bi walkɛ math kɛ pek tëëkädu kɛɛliw. Kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ kui̱ kä ɣöö jek kɛ jɛ tɛkɛ pa̱c mi dee jek thi̱n kɛ ɣöö mi wa i̱ muc kɛ wäl mi thuk jueydu nɛn thilɛ mi ba nyɔk kɛ jek. Imagine. So mi lot ni ɣöö ca̱r jiɛɛk ɔ te lɔc ran ɔ. Mi di̱t ni lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ mi bɛ jek kä duɔ̱ɔ̱rä. Ŋotdɛ ɛn jɛn ni näk kɛn ni rɔɔdiɛn. Ɛn jɛn ni näk kɛn ni rɔɔdiɛn mun kɛ jɛn di̱t lɔaacdiɛn ɛmɔ walɛ ŋotdɛ thilɛ mal. Thilɛ ciaŋ mi päl na rɔɔdiɛn piny thi̱n. Kä ŋotdɛ bä ci nyinkiɛn cikɛ ro̱ŋ. Bɛ kulɛ guut i̱ di̱i̱t i̱ mi cɛ ka jɛn tik ɛn ɛmɔni mi cam naan rɔɔdiɛn näk naan rɔɔdiɛn bɛ guut i̱ di̱i̱t tik. Kɛ ɣöö raan ɛn täämɛ cär mi yɛ fail lɛ kä ti nyin ŋuan thilɛ mi luäŋɛ. Ɛ cäŋ ci nɛy diaal rɔɔdiɛn la̱th ti ŋa̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ te gɔw ɣöö bɛ kɛ la̱t ŋotdɛ thilɛ ti gɔw ti lätdɛ. Ɛn jɛn ɛ ci Baibol ɛ la̱t kɔn ɛ jɔc ɛn ɣöö liɛŋɛ jɛ kɛ gɔaa ci ram mi ce̱tkɛ Babilɔn. Ciɛ ji̱n ram min ca bä luäŋ kɛ däk mɛ cäŋ kɛɛl. Kiɛ bä kuanɛ lat ala bä bad news kä kɔn nɛy ni cieŋ kä United States kiɛ wi̱i̱ni ti kɔŋ ti buɔ̱m buɔ̱m ti guic kɛ rɔɔdiɛn thil mi mëë tuɔɔk kä kɛ. Ɛn jɛn ɛ canɛ liŋɛ. Kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ tuuni kɛ Greek, cɛ rɔ tuuni kɛ Babylon. Cɛ ben kä Persia. Persia nɔ mëë copä kɛ mɛ nan kɛn kɛn wanɛ wä tɛkɛ ram mi bikɛ lɛ ni joc. Greeks bä banɛ ci wut yɔl Alexander ɔ ban kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Thil ram mi la ŋaak wi̱cdɛ. Mëë cɛ bi pɛn kä kɛn ji̱ Rom. Cikɛ la dit ben käp ni kä mäckiɛn kɛ yio̱w ko̱riɛn kɛ ŋu kɛ ŋu. Ca ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ thilɛ Rom bi lɛl, but Rom jaani tämɛ cɛ däk kä piny. Kä kɛn kä Rom i̱ wi̱i̱ mat ikɛ gua̱a̱k kɛl cikɛ Rom. Gak gari England, gak kɛn kɛ gari French, ji̱ French gak kɛn kɛ German, German gak kɛn ala bo karɔl kɛ mɛn tämɛ. Mɔn jɛ ni kual la ni jɛ ni ɣöö ɛn pa̱a̱t la diɛt ti ti ca kɛ liɔm kɛ ŋu, ca kɛ liɔm kɛ liɛt. La dit bä kɛn liɛt ci kɛ rɔɔdiɛn a mat. Wa ba ɣɔn kɛn ni mat kɛ rɔɔdiɛn, like they do know tɛtɛ mi ala European Union te mat kɛn rɔɔdiɛn. But ŋot ɛn canɛ British nɛn ɣöö cɛ ka̱c raar mɛ nan kɛ kɔr runi te wäk. Cɛ lɛl ɛ ŋot kä European Union anymore. Ɛnɔnɔ. Lo ni ɣöö min ci Kuoth Nhial a la̱rä bɛ yi̱k tuɔɔk cɛ ni kɛ gua̱a̱thdɛ. Nɛ mɛni cäŋ guɛcni jɛ ni ɣöö is a sad reality kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ tekɛ naath. A wa derɛ muc ɛ kɔn kɛ ŋa̱a̱th kɔn ni ti la ji̱ Kuoth. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ kɔn la̱r thuɔ̱k kɛ min bi tuɔɔk kɛ ta̱a̱ nath. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ bi continue kɛ nyɛn ta̱a̱ kɛ jiɛk ɛmɛ tɛ̱cä mɛ. There will be a time mɛ bi Kuoth Nhial bɛ kɛn kuääri wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ ti̱i̱n ɛ bɛ kɛn diaal däk. Kä bɛ kuäär bi mɔ kuäär malɛ. Mi tekɛ dääk kɛnɛ kuääri wec muɔ̱ɔ̱n ti diaal ɛ ti̱i̱n ɛ bɛ establish bɛ ben. Ɛn jɛn nɔmɔ lip kɔn nɔmɔ. Ɛn jɛn kuäär mal kä nɔmɔ ɛn jɛn lip kɔn nɔmɔ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ben cieŋ mal kä. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ben cieŋ rɛy tɛth kä lɔaac. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ben cieŋ guäth mi lɔɔr cär naath thi̱n. Mi ci jäl na kɛ wuɔr ni ciaŋ kɛ cäŋ däär. Gua̱a̱th mi ci rɛy dɛ thia̱ŋ kɛ nhök. Ɛn jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ lip kɔn ɛ. Ɛŋu mi dee kɔn kulɛ lar ɛn walɛ? Ɛ ɣöö den ɛ Kuoth Nhial den ɛ pal ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth lɔaac ɛn ɣöö gua̱a̱r in ɛmɛn ɛ kuäär nɔmɔ mal ben. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö puc ɛ ŋa mi ken cuc ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ? Mɛ nɛy diaal tin ti tɔ̱ŋ kɛn nɛy ni ka̱p kɛ yio̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal ŋot kɛn cuc kɛn. Kɛ always fight kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö ba nit ni duŋ nyinkiɛn tin ca jek kɛn ba kɛ ka̱p ɛn gɔaa mɔ. Ɛnɔnɔ. Thilɛ kɔn diaal ɛn thil tɛth kä lɔaac kɛ ta̱a̱ cieŋ jiɛɛk. Jekɛ kɔn diaal, jekɛ ji̱ yio̱wni, jekɛ nɛy ti thil yio̱w. Jekɛ ram mi tekɛ power, jekɛ ram mi thil power bä at the same time. Kɛ kɔn diaal bä li̱w kɔn, kɔn diaal diɛɛr kɔn all the time. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn kui̱ mi yɛt kɛ nɔ, den ɛn lar ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac ɛn ɣöö ken wi̱c muɔ̱ɔ̱n pal ta̱a̱dɛ. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ muec kɛ time, cɛ pal gua̱a̱thdɛ puc kɛ gua̱a̱th mi tɔt, but tit ŋäth kɔnɛ ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th in bi ben, bi Kuoth Nhial bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ rialikä. Ɛ wanɛ mɛ jɛn ni muec kɔn ɛ ŋa̱a̱th kä ɣöö banɛ jɛ kul ŋa̱c ɛ di ɛ. Kɛn kuääri wi̱c muɔ̱ɔ̱n cieŋ ni mɛ jɔc kɛ lɛŋ cieŋ bä kɛn rɛy kuäär kärɔ̱ ɛ Kuoth Nhial muec kɛ kɛ time diɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö bi United States bɛ jɔ̱ɔ̱ny kuääri kɛ gua̱a̱th mi ni̱n di ɛ Kuoth Nhial kuec ɛ thɛt ɛ thil ram mi dɔ̱ŋ. Ram min gɛr kuääri. Ram min gɛr kuääri ɛ wa i̱ ɛ Kuoth Nhial. Nɔmɔ ni jɛn ni muc kɔn kɛ tɛth lɔaac ɛn ɣöö ram mi lɛ lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛn jɛn ni ŋäc kɔn ɛn ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan bɛ ben gɛr for the good. Cɛ bɛ ben gɛr kɛ min jiɛɛdiɛn. Banɛ jɛ guut kɛ riet kɛl, kɛ riet cumä kɛl mi ci Yecu ɛ kam kɔn. Ɛn ɣöö bi tuɔɔk. Riet in ci Yecu ɛ kam kɔn tekɛ Matthew cukɛ 24, verse 6 kɛnɛ verse 7. Matthew chapter 24. Diɛw ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn ɣöö luek in ci Yecu ɛ luek nɛ nɛy ti la nɛɛkɛ. Cɛ lar ɛnɛ. Kä bia ko̱ri liŋ kɛnɛ thuk ko̱ri. A wi̱cdun cɛ yic kɛ ɣöö ɛn nɛmɛ bɛ dhil tuɔɔk. Kä gua̱a̱th kuut ɛ ŋotdɛ. Kɛ ɣöö bi do̱rɔ rɔ jiɛc kɛ do̱rɔ, kɛ kuäärɔ kɛnɛ kuäärɔ. Kä bɛ tekɛ buath kɛnɛ lath piny gua̱thni diaal. Kɛn ti̱ti̱ diaal bikɛ cäni kɛ tuk bɛc mäcni dapä gatdä. Gɔaa, ɛŋu ci Yecu ɛ lat kɔn ɛn tɔmɔ? Ɛn ɣöö mi wiakä liŋ kɛn ti diaal ɛ tuɔɔk ti̱ti̱. Ɛ wi̱cdun cɛ yic, bikɛ yi̱k tuɔɔk. Kɛ ɣöö deri wi̱c ran yic ɛ di̱n dämɛ. Kuanɛ lar mi ji̱ ram kɛl mi ti rɛy nɛɛni tekä Gaza. Dee lɔcdu deri bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ nuɔɔk kä Kuoth ja̱a̱ni. Mi ji̱ ram kɛl bä mi mɔ nuɔ̱ɔ̱r män tämɛ rɛy cuc kä mɛ cuc kɛ nuɔ̱ɔ̱r gua̱thni tekɛ thi̱nä. Deri lɛni wiɛɛ bä kä Kuoth ja̱a̱ni. Kɔkɛ run diaal te na rɛy pi̱i̱ni te na rɛy UNMISS ɔ lät kä thi ɔ ŋu. Kä lɛlɛ bä jɔɔy ɛn ɣöö thi ɔ lua̱ŋ bun ni na kɛ näk ni ciaŋ na kɛ rɔɔdiɛn rɛy kɛmni. Kä bakɛ lɛ bä ŋuɔ̱ɔ̱r bä ni kɛ ria̱th nhiali bakɛ bɛ näk ba ŋä thil mi ca la̱t. Dɛ ŋot kä mi thiec raan bä kä Kuoth ja̱a̱ni. Kuoth guicɛ kɛ ɛn ti tuɔɔk ti̱ti̱. Ɛŋu wä ni ji̱ jiäkni kɛ mi wä buɔ̱mdiɛn kɛ mi rep bä rɔɔdɛ mɔ. Ram mi thil mi ci la̱t bɛ ŋot kɛ mi ciaŋ ni jɛ jiäk. Wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ ciɛ South Sudan kärɔa. Ciɛ wec in cɔal kɛ Gaza kärɔa. Ciɛ dhɔr in cɔal kɛ Congo kärɔa. Ciɛ min cɔal kɛ Ukraine kärɔa. Kɛ kɛn wi̱i̱ diaal ka cuŋä. Buath tɛkɛ te buɔth ɛ riɛk kɛ di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Cɛ wä bia kɛ liŋ ti ti duŋdɛ wi̱dun cɛ yic ŋot gua̱a̱th guudä. Kɛ wä kɛn ti bikɛ yi̱k tuɔɔk kɛ nhiam. Ɛnɔnɔ. Nɛ mɛn ɛn jɛn ni moc kɔn kɛ ŋa̱th kɛ tin diaal ci ruac Kuɔth kɛ la̱t kɔn. Ɛn ɣöö mi canɛ jɛ ŋa̱c ti diaal cikɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛ ben mi bi thuɔ̱k kɛ kɛn diaal. Ɛnɔnɔ. Canɛ bi ce̱t kɛ gaat Israel te ca pɛc dhɔr in cɔal ɛ Babylon kä ci ŋot ken kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ken kɛ wä car ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa bän ɣöö mi canɛ rik ti ti nɛn. Gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ den ɛ tekɛ car. Den rɔ̱dan thiec. Den Kuoth bɛ den jɛ läŋ. Kä den jɛ thiec. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö dee kɔn luɔc cok ni kɔn. Dee kɔn luɔc rɛy ŋäthkädan. Ɛn i̱ sɛrɛ dɔ̱ŋ dee baath ni lɔcdan dee nan bar jɔ̱ɔ̱r kä Kuoth. Dee moc ni kɔn kɛ ŋa̱a̱th ɛn ɣöö ci kuäärä wec muɔ̱ɔ̱n cikɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö ci thia̱k ni kuäär Kuɔth Nhial. Ɛn ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ cɛ jäny ruac ɛlɔ̱ŋ. Palnɛ. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ cakɔ ji̱ luɔc tɛth lɔaac ni kä ti nyin ŋuan gua̱di̱n. Kɔ ŋäcnɛ yɛ gua̱di̱n lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱mi. Kɛ gua̱di̱n mi ca jɛ ka̱mi, mocɛ nɛy kɛ tɛth lɔaac. Kɛ ɣöö gua̱di̱n ɛ cäŋ cɛ wi̱cdɛ yic kɛ tin tuɔɔk tin la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö bi gua̱a̱th ben mi bi rial ni jɛ kä gɔaa. Kɔ ŋäcnɛ yɛ gua̱di̱n gɔɔy diaal bä kɛn kɛ ji̱. Gua̱di̱n ni gɛɛr cɛr kɔ. Ɛ kɔ ci bath gua̱di̱n ni bakɔ rɔ bar kɛ ji̱. Ɛ kɔ nɛy, ɛ kɔ riɛŋ kɔ kɛ ji̱ gua̱a̱ra. Bakɔ ji̱ wä duut cokni rɛy cuc kä mi ci nɛy cuc kɔ ŋäcnɛ yɛ gua̱di̱n ɛn ɣöö ti kɛ lua̱ŋ kä ti kɛ buɔ̱m. Ɛn ɣöö deri ti diaal ti dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä dee kuäär jakä bee kɛ pɛ̈th. Gua̱di̱n ŋa̱cɛ jɛn ɣöö ci cuɔ̱c nɛɛni ku wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci ɛ nhɔk. Kä guici kɛ ɛn tämɛ gua̱a̱th ti thi̱n gua̱di̱n kɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ in ku gaat nath rɔ̱diɛn cieŋ kɛ kɛ jiäk gua̱a̱ra. Ba duŋdɛ ɣöö tɛth lɔcda. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ gua̱di̱n ci duɔ̱ɔ̱r rialikä. Keni jɛ go̱o̱r ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ continue kɛ bɛ wekɛ wä nhiam kɛ jɛn ta̱a̱ jiäk ɛ tɛth thi̱n. Ɛn ɣöö ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ luɔc gɔɔyä. Nɛ mɔ moc ɛ nɛy kɛ tɛth lɔaac gua̱a̱ra ɛn ɣöö cäŋ bi thaakdɛ ŋot bä. Ɛ cäŋ bi na lɛ ni li̱w bä. Bi nɛy jɛ ŋa̱c gua̱a̱ra ɛn ɣöö ji̱n ɛ thi̱n kä gua̱a̱th in ci rialikä kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ ben luɔc gɔɔyä ca thi̱n. Kɛ gua̱di̱n cäŋ ram mi ci lɔcdɛ tɛth ɛn tämɛ bɛ tɛth lɔaac bɛ ben jek kɛ jɛn cäŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. A liak gua̱a̱ ji̱ kä mal bɛ ba ŋɔa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu. Ciöt Gatdu mi la kuäärä. Amen.